Halo, Iya, halo sayang. sayang lagi di mana? Lagi di jalan ini. Aku udah tungguin lama di sini kok. Kok belum datang? Hujan loh, yang. Soalnya kalau hujan gak usah jadi alasan lah. Datang sudah, ini udah lama nunggu di sini kok. Iya, sayang, gak usah marah-marah gitu kali. Aku datang ke sana. Iya, iya, iya. Ya sudah, tak tungguin. Cepat pokoknya. Kenapa kamu tiba-tiba suruh aku datang ke sini? Iya, kan aku cuma ingin menguji rasa sayangmu padaku. So sweet. 하지만 난 말이야 너의 밖에선 살 수 없어